Dyna ni, wcw. Dyna beth y poni wedi cael digon o ddŵr am ddwrnod arall. Dwi'n siŵr bod y bwcen am drwm pan fydd o'n llawn o ddŵr, Elen. Ti'n iawn, wcw. Mae'r bwcen yn drwm iawn. I ddweud y gwir, mae'n hefen i'n gwneud dolyr nawr hefyd. Dewch chi ymlacio am funud, Elen. Da chi'n gweithio'n galed iawn. O'r gorau, Tempws. Nawr te. Fe gewn ni sgwrs fach, efe? Twt, da ni ddim yn mynd i wastraffu'n amser yn sgwrsio. Beth am chwarae gêm cuddio? Gwych! Pwy sy'n cuddio'n gynta? Ti a fi, wcw, ac mi gaeth Elen chwilio amdana ni'n dau. O'r gorau te, ond cyn i chi fynd, cofiwch fod yn ofalus. Mae'r ffarm yn gallu bod yn le peryglus iawn wrth chwarae gemau. O'r gora, Elen, mi wnawn ni ddewis lle cas i guddio. Rwan te, Elen, cyliwch eich llygyd a chyfrwch i 10, iawn? Iawn, wcw. A pheidiwch ysbio. Iawn, wcw. Ewch nawr. 1, 2, 3, 4... Elen yn siŵr yn gweld ni fan hyn. 6, Y cwtieir amdani ta. 8, 9, 10. Barod neu beidio, dwi dod. Nawr te, lle mae'r ddoen yn cwato gwedwch? Tybed os ydyn nhw yn ysgubor. Na, ddim bw na be fan hyn. Wel, mae'r ddoen yn rhoi da am gwaton, dyn nhw. Taw! Beth oedd y sŵn? Taw! Mae rhywun yn tisian yn rhywle. A wi'n credu mod i'n gwybod pwy sy'n gwneud y sŵn. Wcw bach sy'n tisian. Nawr te, os na i ddilyn y sŵn, wy'n siŵr o ddod o hyd iddo fe. Taw! Taw! Aha! Wi wedi'ch ffindio chi. Dewch mas o fyna chi'ch doi. Cwd y fai di yw hyn i gyd. Roedd ti'n tisian dros bob man. Mae'n ddrwg gen i Tempws. Ond mae'n rhaid bod un o blwyr i air yn cosi fy mhig a fedrwn ni ddim peidio Wel, dwi ddim yn credu bod i mwynhau gêm fel hyn ers ache. Tro pwy yw i nesaf te? Fi sy'n gyfri y tro yma, ac mi gewch chi'ch dau fynd i guddio. O'r gorau te, diryw cw. Ac i'w wneud pethau chydig bach yn fwy anodd, gan fy mod i mor dda am chwarae'r gêm, mi gewch chi'ch dau guddio ar wahân. Iawn, Tempws, dechreuad i gyfri te. Gorau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, barod! Dyma fi'n dod! Ffynon! Na. Erbyn meddwl, mi nath wcw bach wisgyn i lawr y ffynon. Amser maith yn ôl. Bydde fel byth yn cuddio fan hyn. Ysgubor. Na! Beth am yr ardd? Tybed ydi wcw bach yn meddwl ei fod o mor fel ei fod yn gallu cuddio yng nghanol y bloda. Na, does na ddim sôn am wcw ac Elen yn unman. Be oedd hwnna? Dwi'n siŵr mod rhywun yn galw rwan. Tempws? Dyna fo eto. Rhywun yn galw arna i. Ac mae'r llais yn dod o tu cefn i'r wal yma. Dyna fi wedi'ch dal chi, Elen. Wel. Siwt yn y byd ddysio hyd i ni fan hyn, Tempws? Wel, pan da chi'n glyfar fel fi, mae'n ddigon hawdd chi.
O'r gorau te, os wyt ti mor glyfar ac yn gallu dod o hyd I bawb, ble mae wcw? Ia, wel, mae hwnna'n gwestiwn teg, Elen. Lle mae wcw? Wel, dwi wedi chwilio am hobman bron. Dere mlaen, mi na I helpu ti ddod o hyd I wcw. Bydd y ddoi o ni fawr o dro'n ffindio fe. Tybed ble mae wcw'n cuddio, di ni ddim yn gallu weld o. Wcw dere allan, wcw dere'n fian. Tybed ble mae wcw'n cuddio, di ni ddim yn gallu weld o. Wcw dere allan, wcw dere'n fian. Os dim sôn amdano fe'n un man Tempws. O'r hyn a bach drwg iddo fo, Elen. Mae'n rhaid I fod o wedi cuddio mewn lle dirgel iawn. Ydych chi'n neud doch? Di bron I mi neud allan am hly. Mae'n ddrwg iawn dy fi, Clarice, ond o'n i'n meddwl mai wcwd yma. O'n i'n chwilio amdano fe. Os mae chi wedi gweld rhywle I chi? Na ddo wir, dwi ddim wedi weld o ers amser brecwast. Mae o'n cuddio'n rhywle ac mae Elen a fi wedi bod yn chwilio amdano am hobman a does na ddim sôn amdano fo nunlla. Bobl anw, dowch I eistedd fan hyn am funud bach. Dech chi'ch dau di blin yn lan, dowch at y bwrdd, mae yna ddigon o le chi. Mae rhaid I fi gyfadde, Clarice. Mae eistedd lawr yn hyfryd iawn. O'r gorau ta, ond dim ond am funud, mae'n rhaid I ni ddod o hyd I wcw. Beth yw hon? Bi di bedal. Y belen yma. Beth yw I, Clarice? Hon! Amhel risial I ydi hon. Pêl risial? Ond beth ydych chi'n neud efo pêl risial? Fedrwch chi'n chwarae efo hi? Mi fydd honna di torri'n syth. O na, nid pêl I chwarae efo hi ydi hon. Mae hon yn bêl arbennig iawn. Beth mae'n neud, Clarice? Wel, pan fydda I yn edrych I grombil y bêl hon, dwi'n gallu gweld beth sy'n mynd I ddigwydd I bobl. Clocia bach a mawr. Alla I'm gwneud hynna. Mae'n rhaid cael rhywun arbennig iawn I allu gweld beth sy'n y bêl, Tempws. Twt, dwi ddim yn eich chwilio chi, Clarice. O'r gorau ta, mi na I ddeud beth sy'n mynd I ddigwydd I un ohonoch chi. Dawch, pa un ohonoch chi sy'n eisiau gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd iddo fo neu iddi hi. Wel, dim diolch yn fawr. Elen, osach chi'n hoffi gael gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd I chi? Ia, dwch yn eich blaen, Elen. O'r gorau te. Ia, mae yna rhywbeth yn dod rwan. Beth yw Clarice? Dwi'n gweld maes yn llawn o bobl. Ia, pobl ac anifeiliaid. Dwi'n gwybod lle mae hwnna. Maes a sioiau maethyddol yn Llanelwedd yw. A dwi'n eich gweld chi, Elen, efo'r rhiban yn eich llaw. Rhiban? Ia, ac mae yna ddyn ifanc tal golygus yn dod ato chi. Sy'n ots amdano fe, Clarice. Pa rif sy ar y rhiban na? Gadewch I mi weld. O na, mae'r cymylaen cuddio'r rhif. Diar. Un fan hyn, dwi'n gallu gweld y rhif rwan. Rhif 1 sy'n ar y rhiban. Gwych! Glywes di na, Tempws. Rwy'n mynd I ennill cystadleuaeth yn y sioe yn Llanelwedd. Oes o gyfyrchiadau, Elen. Mi fydd rhaid I mi ddweud wrth wcw bydd e wrth I fodd. Diar. Wcw? Mae fe dal yn cwaton, hwle? Nes I anghofio popeth am wcw bach. Siwt yn y byd I ni'n mynd I ddod o hyd iddo fe? Ni?
bêl risial. Fasa y gall Clarys ddweud wrthon ni ble mae wcwn cuddio. O ie, o anewch chi'n helpu ni, Clarys. Siwr iawn, Del. Ia, mi welai rhywbeth rwan. Ydy, mae o'n dod yn gliriach. Ia, da cwddor hyn wcw bach. Mae o'n cysgu'n sownd. Cysgu? Ia, mae o'n cysgu'n drwm yng nghanol y gwyllt. O ni ble mae o. Mae rhaid ei fod yn cysgu yng nghanol y byrnau gwell na'n ysgubor. Dwi'n mynd i ddeffro fo y funud ma. Rwan ta, dwi'n gwybod yn iawn dy fod ti yma'n rhywle wcl. Mae dy fam wedi dyweldi yn y bêl risial. O na, dydi o ddim yma. Dwi'n gallu clywed sŵn rhywun yn chwyrnu. Ia, sŵn y cw bach yw hwnna'n chwyrnu. Ac mae o'n dod o gyfeiriad y stabal. Wcw bach. Wel, mae Tempws yn hir iawn yn dod â wcwn ôl gyda fe, Clarys. Ydy, ond mae wcwn yn drwg am gysgu'n drwm. Dwi wedi cael traffarth i ddeffro fo lawar gwaith. O, o'r diwedd. Ges di hyd iddo fe, Tempws? O, do. Mi ddidis i mae yn ysgubor oedd o'n do. O na, roeddech chi'n hollol anghywir, Clarys. Be? Y bêl risial yn anghywir? Ia, nid yn ysgubor o'n i'n cuddio. Yn cysgu o ti'n feddwl yr hyn wcw bach diog? O'r gore, nid yn ysgubor o'n i'n cysgu. Wel, yn lle ta? Yn ystabal. Yw'r bêl a dda i ddim, Clarys, mae'n deud celwydd wrtho chi. Wel, mae yna wyllt yn ysgubor ac yn ystabal y does. Mae'r ddau le yn debyg iawn i'w gilydd. O, peidiwch am mwydro. Hwyl fawr i chi. A Wel, be wyddwch chi am stabal ysgubor beth bynnag, da chi rhy brysur yn chwarae bingo drwy dydd a nos a talu mwy o sylw i'r parma. Da fi gwybod y wahaniaeth rhwng sgubor a stabal. Chi a bêl risial wir. Da chi debyg i Madam Sasa.